So i wers adolygu ar y nofel Jac gan Guto Dafydd. Mae'r wers yn canolbwyntio ar y papur arholiad a ychydig o dechnegau byddai'n ddefnyddiol i'w defnyddio i ateb y papur cystal y gallwch chi. Mae'n syniad, os oes gennych chi, i gael darn o bapur a beiro gyda chi yn ystod y wers hon, mwyn i chi fedru ateb y cwestiynau, ateb ambell gwestiwn a nodi'r atebion i lawr. Newn ni gychwyn felly gyda'r fanyleb ei hun. Welwch chi, mae'r fanyleb yn sôn am y papur arholiad. Uned yw i, mae'n awr a hanner o arholiad ac yn cyfri am naill ai 15% neu 30% o'r cymhwyster, dibynnu os ydych chi'n gwneud unigol neu dwy radd. Nawr, ar yr ochr dde, yn y bwlch blwch glas, mae yn nodi bod angen i chi wybod am gynnwys, themau, plot, cymeriadau, arddull, y nofel, yn ogystal â chyflwyno ymateb personol a chreadigol, a hefyd mae disgwyl i chi sgrifennu'n glir ac yn ddealladwy. Hynny yw, ma'ch iaith chi yn cael ei asesu. Nawr, mae'r fanyleb fan hyn yn fwy manwl, a beth sydd gyda chi fan hyn yw nodi blwch cyntaf fan hyn yn sôn am y cynnwys themau, plot a cymeriadau. Wedyn mae yna flwch ar gyfer arddull, un ar gyfer ymateb personol a chreadigol ac un am ysgrifennu'n glir ac yn ddealladwy. Ac yn ystod y wers, ni'n mynd i fynd drwy'r 4 blwch yna, y 4 adran hynna yn fanylach mwyn rhoi rhyw syniad i chi ynglyn â sut i fynd ati i adolygu. Ni'n mynd i gychwyn felly gyda chynnwys y nofel. Nawr, mae angen i chi wybod y nofel yn dda. Dydy darllen y nofel unwaith ddim yn mynd i fod yn ddigon. Mae angen i chi wybod, os ydwchwch chi ar y blwch melyn, dylai dysgwyr allu adalw ffeithiau manwl am ddigwyddiadau a chymeriadau nofel. A mae'r gair manwl yn golygu bod angen gwybod llawer o wybodaeth am y nofel. Nawr, mae'n bosib gallwch chi gael amryw o gwestiynau amrywiol. Gallwch chi gael cwestiynau un ateb. Gallwch chi gael cwestiynau lle mae angen ateb paragraff byr, bod chi'n sgwennu paragraff o ateb. Gallwch chi gael cwestiynau aml ddewis, multiple choice, lle mae dewis o 3 neu 4 gyda chi. Gallwch chi gael cwestiynau lle mae angen i chi'n gysylltu pethau da'i gilydd, neu gallwch chi gael cwestiwn trwy digwyddiadau mewn trefn. Pob math o gwestiynau yn bosib. Nawr, ni'n mynd i symud ymlaen nawr i gael ychydig o gwestiynau byr. Felly, tynnwch eich beiro allan a thrio ateb y canlynol. Nawr, dyma enghreifftiau o gwestiynau byr. Os ydy'r beiro'n barod gyda chi, gewn ni'r cwestiwn cyntaf. Felly'r cwestiwn cyntaf, be ddigwyddodd i dad Jac 8 mis cyn dechrau'r nofel? Yn ail, pwy sy'n cynnig 20 punt i Jac yn fuan ar ôl darganfod corff? Corff Llywelyn Davies hynny yw. Beth mae Jac yn ddarganfod sy'n dangos iddo bod Eric Stevens wedi cael ei lofruddio ac nid wedi lladd ei hun? A wedyn cwestiwn aml ddewis i orffen y sleid hon. I ble mae Jac yn mynd gyda aelodau'r clwb golff? Ydy o'n mynd i'r Alban, i Lundain, i Gaerdydd neu i Iwerddon? Symud at yr atebion. Beth ddigwyddodd i dad Jac 8 mis cyn dechrau'r nofel? Gollodd ei waith yn y ffatri blastig. Pwy sy'n cynnig 20 punt i Jac yn fuan ar ôl darganfod corff? Newyddiadurwr neu ohebydd o'r Chronicle. A beth mae Jac yn ddarganfod sy'n dangos iddo bod Eric Stevens wedi cael ei lofruddio ac nid wedi lladd ei hun? Ond mae'n dangos yr hances sy'n profi bod Eric wedi bod ar faint stillan. Ac wedyn i ble mae Jac yn mynd gyda aelodau'r clwb golff? I Iwerddon. Mwy o gwestiynau byr nawr. Yn awr un cyntaf, rhowch y digwyddiadau hyn mewn trefn o ran pryd maent yn digwydd yn y nofel. Felly dyma'r 4 digwyddiad. Dad yn brecio'r car yn sydyn am fod person yn cerdded yn sigledig ar y ffordd. Cyfweld aelodau'r clwb golff. Arestio Cian. Ddarganfod corff Eric Stevens. Nodwch rheina'n i trefn o'r cyntaf i'r 4. Wedyn, pwy mae Jac yn galw yn idiot styfnig a phen galed?
Chi yn gallu cael cwestiynau sydd yn cynnwys dyfyniad. Mae hwn yn enghraifft. A wedyn, sut laddodd y fam Llywelyn Davies? A symudwn ni ymlaen yn go sydyn at yr atebion. A'r digwyddiadau mewn trefn yn gyntaf, Cian yn cael ei arestio. Wedyn darganfod corff Eric Stevens. Wedyn dad yn brecio'r car yn sydyn am fod person yn cerdded yn sigledig ar y ffordd. Ac wedyn cyfweld aelodau'r clwb golff. Pwy mae Jac yn galw'n idiot styfnig a phengaled? Jim. A sut laddodd y fam Llywelyn Davies? Os chi'n cofio, oedd 2 arf gyda hi, sef yr holbren a'r thermometr. Ni wedi gorffen y cynnwys, newn ni nawr symud ymlaen at y themâu. Be dwi eisiau chi wneud nawr ydy nodi lawr pa themâu sy'n cael ei gweld yn y nofel. Pa fath o themâu? Rhestrwch nhw. A gobeithio eich bod wedi cynnwys themâu fel y canlynol. Marwolaeth, dirgelwch, tlodi, diweithdra, perthynas, cyfeillgarwch, cariad, gwrthdaro, alcoholiaeth, unigrwydd, teulu. Does dim sicrwydd bod cwestiwn ar thema yn mynd i ymddangos ar y papur, ond mae'n posibilrwydd y bydd un. Nawr, os ydych chi yn cael cwestiwn ar thema, mae rhaid chi feddwl am y thema. Meddyliwch am y thema a wedyn ni pa ddigwyddiadau yn y nofel sy'n cyfrannu at y thema honno, neu sy'n dangos y thema honno. A mae eisiau disgrifio'r digwyddiadau golygfeydd hyn yn fanwl a chofio cadw at y cwestiwn bob tro. Felly mae angen i chi ddadansoddi sut mae'r digwyddiadau golygfeydd hyn yn dangos y thema a pha agwedd ar y thema y mae'r digwyddiadau a'r golygfeydd yn ei dangos. A mae hwn yn addas iawn yn symud ymlaen at y cynllun marcio. Fel welwch chi, mae'r band ucha yn gofyn am ddehongli a dadansoddi treiddgar a chyfeirio bwriadol at y testun i gefnogi'ch sylwadau. Ni'n mynd nôl eto at y ffaith bod rhaid gwybod y nofel yn dda iawn. Erbyn gyrraedd band 4, chi'n dehongli a dadansoddi'n dda. Fe lawr i band 3 yn foddhaol ac wedyn 2 ac 1. A dyna'r cwestiwn thema. Nawr, cwestiwn arall gallai ymddangos fe ymddangos ynghyd a'r thema neu yn wahanol i'r thema. Yn amlwg chi'n mynd i gael rhywbeth yn gymeriadau. Nawr, fi eisiau chi nawr nodi lawr pa gymeriadau sydd yn y nofel. Nawr, dwi wedi nodi 2 yn barod i chi. Nodwch pwy arall yw'r cymeriadau sydd yn y nofel. Gobeithio bod chi wedi nodi Lowri, Jac, Jim, Gwyn, Cian, Anwen. Nawr am y cwestiwn ar gymeriadau, fy nghyngor i fyse i chi wneud nodiadau manwl yn bob cymeriad. Tudalen o bosib o nodiadau adolygu ar gyfer pob cymeriad. Nodi'r cymeriad, a wedyn pan soddeiriau neu elfennau gallwch chi ddweud am y cymeriad hwnnw ac wedyn ni nodi lawr enghreifftiau o'r nofel sy'n profi yr ansoddair neu'r agwedd honno. Enghraifft, meddyliwn ni nawr am fam Jac. Mae hi yn amlwg yn berson sydd yn, wel, mae'n ddirgelwch yn ei hunan. Mae'n cadw cyfrinach fawr iawn drwy gydol y nofel, a dyn ni ddim wir yn dod i ddyfalu llawer amdani hi. Mae'n gweithio yn galed, nodwedd arall amdani, sut ni'n gwybod hyn, oherwydd bod i'n mynd i'r clwb golff yn gyson, a mae'n nodi'r math o waith mae'n gorfod gwneud. Mae'n berson clyfar yn y ffordd mae yn mynd ati i byddai rhai pobl yn deud, clyfar a chreulon o bosib, ffordd mae yn mynd ati i drin Llywelyn Davies. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Meddyliwch am y digwyddiadau yn y nofel sy'n dweud rhywbeth i chi am y cymeriad, a bob tro mae angen cofio roi tystiolaeth enghreifftiau yn gyson i brofi sut cymeriad
yw rhywun. Mae'r cwestiwn cymeriad fwy na thebyg yn cael ei farcio'n debyg i'r cwestiwn thema, lle mae angen dadansoddiad llawn i gyrraedd y band ucha, bod yn dda i gyrraedd yr ail band, a wedyn boddhaol i gyrraedd y trydydd band. Mlaen yn nawr felly at plot. Nawr mae gair plot yn cyfeirio'n bennaf at sut mae nofel wedi cael ei chynllunio. Gair arall yn aml ydy adeiladwaith. Nawr, arwydd y cad teitl y nofel, nawr gyda'r nofel hon, mae'n eitha amlwg pam mae'r nofel wedi cael ei henwi fel y Gymai, Jac, sef y prif gymeriad. Meddyliwch am ddechrau'r nofel, ydy e'n dda? Pam? Beth sy'n effeithiol amdano fe? Datblygiad y nofel, yr holl ddigwyddiadau, sut mae'r golygfeydd a'r digwyddiadau yn cael eu cysylltu. Ymarfer da iawn yw sgrifennu gymaint o ddigwyddiadau chi'n gallu i lawr ac wedyn i rhoi nhw mewn trefn fel maent yn digwydd yn y nofel. Mae hyn yn mynd i fod yn gymorth i chi o ran dysgu am y digwyddiadau a'i trefn nhw. Wedyn meddyliwch am ddiwedd y nofel. Ydy'r nofel yn gorffen yn daclus? Oes tro yn y cynffon? A hoffech chi wybod rhywbeth arall? Yn bersonol, dwi yn meddwl bod y ddiwedd yn un cyffroes iawn iawn. A felly dyna math o gwestiwn, mynegi barn falle gewch chi ar y plot. Un cwestiwn yn sicr y gewch chi yw cwestiwn ar arddull. Nawr, os ydych chi yn y blwch melyn, dylai dysgwyr allu dadansoddi nodweddion ffurf, cynllun ac awyrgylch ynghyd â'r nodweddion arddull, ac wedyn yn ail, dadansoddi crefft awdur i ddisgrifio. A mae angen i chi'n amlwg ddefnyddio termau beirniadaeth lenyddol. Nawr fe gallwch chi gael cwestiwn byr ar arddull neu cwestiwn dipyn yn hirach. Nawr enghraifft i chi o gwestiwn byr ar dop y dudalen yn y gwyrdd. Darllenwn ni'r dyfyniad hwn. Pentwr tew o rybuddion a throseddau mor amrywiol a lladrata, llosgi ciosg ffôn, crafu ceir, delio mewn cyffuriau a gwerthu nwyddau ffug. Pa nodwedd arddull a welir yn y dyfyniad uchod? Sboniwch y nodwedd gan ddweud pam neu sut mae'n effeithiol. Nawr ddylech chi fod yn ymwybodol, mae hwnna yn disgrifio cian a'r pentwr tew o rybuddion a throseddau mor amrywiol a lladrata, llosgi ciosg ffôn, crafu ceir, delio mewn cyffuriau, gwerthu nwyddau ffug, rhestru ydy'r nodwedd arddull sydd yn effeithiol, gan bod ni'n rhestru'r holl bethau mae fe wedi bod yn euog ohonyn nhw yn y gorffennol. Ac mae'r rhestr hyn felly yn gwneud i bobl feddwl mae fe sydd yn euog y tro hwn hefyd. Wedyn, os oes darn hirach dych chi, ac fe fydd y darn fwy na thebyg yn yr arholiad yn un mwy hir na hwn, beth cyntaf ddylech chi wneud ydy darllen y darn a thanlinellu neu uwcholeuo pob nodwedd arddull chi'n gweld, neu'r nodweddion arddull i chi'n gwybod y medrwch chi eu trafod. Hances. Hances goch a ffatrwm dail arni. Hances Eric wedi dal yn y brwyn. Roedd Eric wedi bod yma. Ac yna yn y gwell tulag ar y brwyn, gwelodd olion traed. Yn y mwd tywodlyd a'r clai rhwng y gwellt ac ymyl y graig, roedd olion dau bar o sgidiau. Un fel pe byddai'n gwthio'r llall yn nes ac yn nes at ochr y clogwyn, a'r môr ffyrnig o dano. Nawr, mae yna awyrgylch o denswn yn cael ei greu yn fanna, pan mae Jac yn ddarganfod hances Eric. So, sut mae'r awdur yn llwyddo i wneud hyn? Pa nodweddion arddull sydd yn y darn? Nodwch nhw lawr. A mae gynnoch chi brawddeg fer. Roedd Eric wedi bod yma. Nawr mae'n Jac yn deall yr adeg honno'n benodol bod Eric wedi bod yna. Ansoddeiriau. Gwellt tila, mwd tywodlyd sy'n disgrifio y lleoliad yn effeithiol. Yr un arall yw y môr ffyrnig, a bydde nifer yn galw hwnna'n bersonoli, sut fôr sy'n os mae fe'n fôr ffyrnig. Ailadrodd, hances goch, hances Eric.
defnyddio ailadrodd i bwrpas fan hyn, defnyddio fe i bwysleisio pwysigrwydd darganfod yr hances hon. Nawr dyma'r cynllun marco ar gyfer cwestiwn arddull. Dehongli'r arddull yn eiddfed a threiddgar, wedyn yn foddhaol ac yn syml. Y mwyaf o fanylder i chi'n gallu roi wrth ddehongli yr nodweddion arddull eu esbonio nhw a nodi pam maen nhw wedi cael eu defnyddio ac a ydynt yn effeithiol yr uchaf bydd eich marciau chi. Cyn marcio yn parhau ar y sleid hon. Symudwn ni ymlaen wedyn i at gwestiwn arall o bosib y gallwch chi gael. Gallwch chi gael cwestiwn lle mae angen i chi sgrifennu dyddiadur neu ymson cymeriad neu lythyron rhwng cymeriadau. Nawr fan hyn, enghraifft i chi, ysgrifennwch ddyddiadur Jac ar ôl iddo fod yn y car gyda'i fam ar ddiwedd y nofel. Nawr mae hwnna'n sefyllfa a llawer yn digwydd. A'r ddau beth pwysig felly ydy cyfeirio ddigwyddiadau perthnasol o'r nofel, ond hefyd cyfleu teimladau'r cymeriad ac ymateb y cymeriad i'r digwyddiadau. Nawr, sut fydde Jac yn teimlo? Meddyliwch chi nawr, sut fydde Jac yn teimlo ar ddiwedd y nofel ar ôl bod gyda'i fam yn y car? Meddyliwch am y digwyddiad. Bydde fe methu credu beth sydd wedi digwydd. Byddai galon neu dal i guro'n galed achos mae fam wedi bygwth i ladd e. A mae methu credu hwnna. Mwy na thebyg bydde fe dal yn ofnus, bydde fe'n cofio nôl at y gyllell, cyflymder y car, a nhw'n cael ei dal gan yr heddlu. Ac yn amlwg bydde fe'n poeni ac yn bryderus ynglyn â beth sy'n digwydd i'w fam e, ac iddo ef a'i deulu o hyn ymlaen. A rhyddhad o bosib bod yr antur fawr wedi dod i ben a bod yr achos yn cael ei ddatrys. Dyma'r cynllun marcio ar gyfer yr ymateb personol a chreadigol. Dehongli dadansoddi'r cymeriad yn dreiddgar gyda chyfeirio eto i gefnogi sylwadau. Gwneud y peth yn dda yn yr ail fand, yr un peth yn debyg yn y trydydd. A mae'r cynllun marcio'n parhau yn fanna. Yn ymlaen wedyn, ysgrifennu'n glir ac yn ddealladwy. Nawr, mae safon o'ch ysgrifennu'n cael ei farcio yn llawer o'r cwestiynau. Falle bydd e'n nodi yn y cwestiynau, falle ddim, ond yn nifer fawr o'r cwestiynau mae safon o'ch iaith yn bwysig. Bosib gallwch chi gael un cwestiwn sydd â mwy o ffocws ar iaith, enghraifft cwestiwn mynegu barn. Yn y papur enghreifftiol gan Cybac, mae'n nodi yn eich barn chi a ddyle Jac faddau i'w fam ar ôl yr holl trafferthion. Rhowch resymau gefnogi eich ymateb. Nawr, yn amlwg fe sydd angen i chi wneud fan hyn yw ymateb yn synhwyrol ac yn drefnus gyda resymau pendant dros eich barn bersonol. Ac wedyn bod chi'n gallu cyfeirio eto at y testun. Chymod, a ddyle fe faddau i'w fam. Eich barn chi ydy o, ond mae'n rhaid chi roi y resymau dros eich barn chi ac yn amlwg iaith gywir, iaith eithaf cywir, iaith wallus. A dyna ni. Dwi'n gobeithio wedi rhoi cipolwg i chi ar sut i fynd ati i baratoi ar gyfer yr arholiad nofel a phob lwc i chi yn yr arholiad yn yr haf. A mae yna gwiz bach y gallwch chi gymryd rhan ynddo pob hwyl.